Munasqa amigo, kaypi watimanta kutirimusanchis. Sapa paqarin ama sayk'unaykichu tiyan. Sapa paqarin kay qan kay videota qhawarinayki tiyan. Imarayku qan astawan creeyniykipi wiñarinaykipaj. A veces qan ujllapi semanapi, iskayllata semanapi orakunki o Diosman mañakunki chayqa, qanqa espiritualmente flaqueanki. Kay paqarinpi nisanchis imaynatataq noqanchis purinanchis tiyan Diospaq puriynisninpi, al paso de Dios, ajinata nispa. Kay paqarinpi Hebreos hatun t'aqaynin 11, huch'uy t'aqaynin phishqa, ajinata niriwanchis. Diospi hap'ikusqanrayku Enocqa mana wan mana wañuspa hanaq pachaman oqharisqa karqa. Runastaj payta mask'aspa mana tarerqankuchu. Dios payta pusakapusqanrayku, Diostaj willawanchis kay pacha kawsaspa Enoc kusichisqanta. Kaypi rikunchej Enocqa purisqa Dioswan 300 watasta. Qan mashkha watatataj Dioswan purisanki? Iskay wata, kinsa wata, tawa watatachu, o 20, 30 watastallachu purisanki? Tal vez sayk'urpasankiñachu. Munasqa amigo Enocqa purisqa 300 watasta Dioswan. Maypichus Diospa palabran nirwanchis. Payqa creesqa feninwan y ajinallatataj Enocqa cieloma apasqa karqa mana wañuyta rikuspa. Tukuy runa wañun chayqa nanayta siempre sienten. Pero Enocqa Diosma manchaytapuni agradasqa. Ajinata uj día nin Luzanku wasimanta, Enoc siempre Dioswan purej, Dioswan trabaja, tukuy imata Dioswan ruwaj. Y uj diataj Dios nin, Enoc kay sayk'usqaña kanchis, kay trabajota tukusanchejña, pero sayk'usqaña kanchis. Wasiykiqa karuraj, pero noqa wasiqa kay qayllitaña, kay patitalla wasi noqajta. Enoc haku ripuna. Y Enoctataj Tata Dios chaypi pusakapun. Iskay runaslla mana wañuyta rikunkuchu. Uj sutin Elías, ujnintaj sutin Enoc. Chay iskay runas mana wañuyta rikunkuchu. Chayrayku munasqa amigo kay paqarinpi nisayki, qan Tata Dioswanchu purinki manachu. Chayrayku kay lección niriwanchis, kay matinal niriwanchis, al paso de Dios. Tata Dioswan puni tukuy imata ruwana. Paywan trabajana, paywan planificana, qan wasita, aututa rantikuyta munanki chayqa payta tapurikuy, ni ajinata Dios ni kayta ruwayta munani walejllachu manachu, imapichu pantasani, ajinata tapurikuy. Payqa sut'inchasonqa, payqa ni jayk'a mana sapaykita salvasunqachu. Kay paqarinpi paymanta jap'ikuy. Paypaj puriyninpi puriy. Yachanki payqa humilde, manso, ajinallatataj qanpis kay. Uj cristiano humilde, manso, pero ashkha oracionniyoj, chay oracionniykiqa manchay poderniyoj kanqa. Munasqa amigo, Diospa bendicionnin kay paqarin qanwan kachun. Jatun abrazo qanpaj.